kina ena mataka vinaka nikua. Vakayadra yani vei kemuni na dau vata tiko mai, na rairai sa sarasara tiko mai vakamataka ena mataka nikua. Kua tale ga ni guilecava vei kemuni na dau vata tiko mai. Dua na wekada serekalitaka tiko na itokani, sa liu yani kina bula keda mai kele radua, mani kerea tale tu ga ni ke rawa ni na vakaikori tale tiko ena siga vinaka nikua. Vaka toka qo na kena irorogo. Ikarua ni serekali ni vosota meu tomana, vakanananu ga ni bogi ni kana cuva o wada. Dredre me tabonaki tuturu ni wainimata, edai na mona livaliva se sinai ga ena rarawa. Vutuniyalo sa itukuni ni gauna, dredre me levei na kena yaluma. Uniraki Viti dewa yani e vuravura, sobo nomu satakali mai kele radua. Veika e baleti iko e buawa vei au, matata voli ga na nomu ivakarau. Liwavi Viti tu na kena cagi veisau, ena vualiku ra ceva kei na tokalau. Na veiwekani vinaka ko sa kena itaukei, e loka ni dilio nomu itovo dredre me kunei. Dina kina na vosa ni Vola Tabu ka sa tudei, uasivi na yaca vinaka ka ca na vatu talei. Veiqaravi e valeniwale se sa nomu ivotavota, ni ko matai na talimagimagitaka na noda vosa. Na veiwali, na veidredrevaki, sa yali tu na oca. Ra gunu wainibele ga wekamu mai tokatoka. Nomu gole i Sir Mike sa daro e vuqa na iloko. Vaka na waqa vou e rekitaki ka qai lutu dromu. Se vakabula ika levu vunitaki ena kena yamotu. Au tagica wale tu ga na yaloka ni matanivono. Siga ni nomu talaci, isa au mai rairai ki Viti. Veibulagoci vinaka tu na mona livaliva. Lewe i Viti era tagi yaso ena veika eda raica. Vaka e tagicaki na turaga mai na nona vale dina. Nomu leqa e kunei ni nomu waqa ka mai voca. So era tukuna e vuqa tale na kena italanoa. Sa dina ga ko Jope ena nona mala ni vosa. Sa solia o Jiova, sa kauta tani tale ga ko koya. Dokidoki e sa mai vatavata i ralago, ni ko sa ivakavakacegu dina ga ni yalo. Ke yale wai mada me kua ga na lako, ke sa kena madigi me na kua ni daro. Drau ni veva vou sa cegai tu nikua, ka sa na bula tu ga me ivola gauna. Isa sa oti vakadua ko Maikeli Radua, laki tei tarawau, ra kaya na matua. Marama radini vale, isa au sa mai loloma. Vutugu voli ena tagi, ena rorogo ni domona. Sa tukuni kataka na yalo ko sa mai voroka, beti ratou e vale, vaka e tale na ua ni loka. Veibulu lagilagi mai matamataqu voli. A ikuri ni solevu mai na siga kei na bogi. Nomu koro e Waikete, nomu butuka sa oti. Ni na sega ni na lesu tale mai na lako oqori. Nomu vanua ni cakacaka isa era luvuci. Ra cavu ivuvu yani ena siga ni nomu buluti. Communications Fiji Limited, era qele era muri. Kena itukuni ko rawa ni dau vucia vakavudi. Na olooloa sa seavu, na siga vou sa cabe. Ni ko sa laki vakacegu ena marau mai cake. Tara qele na magiti, na iyau kei na kena itabetabe. Vasuka qele sa qororoi a totoka ni nomu vale. Moce Mike, isa dou sa na laki veisotari vata. Nomu iliuliu taumada o Mala Veisamasama. Dau ni vakariba malamala o Mala Qaqa Cava. Kei iratou na vo sega ni cavuta rawa. Na serekali sa mai oti, me vosoti saka ko i au. E yavusa matanivanua, niu silima tu na kena gau. Se o kovea beka yani na isua mai Veitunidau. Me vuka lesu na loloko, na noqu kacau ni gau. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua, na nodaru yaua ni kena dau rogoci na serekali namaki ena siga vinaka nidai. Ka sa vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada ni dau vakamuria tiko mai na yaua ni kena dau rogoci na serekali. Au na qai veisureti na namaki tale tiko mai na gauna vata vaqo ni mataka ena Facebook page na Viti FM, bau tale ga kina na nomu